Hey guys, so welcome back to my YouTube channel. If you are just joining the family, you're welcome to Blessing Best World family. Thank you so much, guys, for coming, and please do not forget to subscribe, press the notification bell below, so when I post a video you will see it. Give me a thumbs up, like this video, share this video to your friends and family. As you do that, God bless you in Jesus' name, amen. For this video, I go dey talk about mother-in-law, sister-in-law and daughter-in-law, all the in-law, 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 in-law. So wetin I go dey talk about is that, first of all, if you never marry, then and you dey pray for husband, as you dey pray for the husband, dey pray for better mother-in-law join. May God give you good mother-in-law. You dey pray for husband, dey pray for make the boy mama still dey okay, still dey pray for that one together. Let am be complete. The sisters too, dey pray for the family, no be only for the husband make e good, but now dey pray for the mother-in-law. So, but if you don marry and you don marry your husband, and later the mother-in-law, the sisters-in-law, they no like you. Now, for my own, I feel say maybe before you marry, na make for my video, 5 things you need to know before you get married. If you never watch the video, go watch am. I talk about the video, say if your husband, the fiancé, your fiancé family no dey approve of the marriage, no go ahead. And if the woman family no dey approve of the marriage, no go ahead, because you no go like the repercussion later. So the same thing I still dey talk now. If e be say the family no fit dey, they no fit accept you at the beginning, then they no go fit come like you. E take the grace of God before they go come like you for the middle, as in they go come like you later, later. So if you get mother-in-law wey be say your mother-in-law no really love you, no really get that daughter-in-law likeness or this thing for you, anytime you come, she no really dey okay. So my advice for you na to make peace. Talk to your mother-in-law about am, like, go meet am, kneel down, like, "Mommy, if I get wetin I do," or make am know say you no dey to harm his son, stuff like that. Make peace with your mother-in-law. And yes, because you be young girl, you never marry, and you dey hear about mother-in-law stuff, sister-in-law stuff, and you don dey say, "If I marry, my mother-in-law no try this with me, my sister-in-law no try this with me." Sister, wait there. Calm down. You no prepare fight or war where you never enter. So no dey do like that, because at the end of the day, na you go tire. I dey tell you, because before you marry that man, e don be their brother, e don be their son. Girl, I will advise you now, like, change your mentality. If not, e go be war between you, your husband, and your husband family, which be say you no like or you no want that kind thing. So the best wey you go do now na to make peace with yourself. Say any man wey I wan marry, may God give you better mother-in-law and better sister-in-law. So if you be woman, I know all this mother-in-law. If you be mother-in-law, as your son don marry, you dey watch my video, like your daughter-in-law. Wetin dey for you to get that hatred for am? She no wan harm your son. She no get evil intention concerning your son. If she dey do wrong thing, call your daughter. Is your daughter-in-law. Call her and sit her down. Explain to her say, "This thing wey you dey do my pikin no be so." Because you get daughters too wey be say go still marry. If wetin you dey do to your daughter-in-law and your daughter go outside, another woman dey do am to am, will you be okay? You go like am? No. I know. Please, ma, if you dey watch this my video, try your possible best and go and meet your daughter-in-law. Make peace with her, love her, because she was what? Your daughter-in-law. So make her happy, and daughter-in-law as well. Go to your mother-in-law, buy gift for her, appreciate her, call her sweet sweet name, give her any little thing you can just show her to just know that you are sorry. If you have wronged her one or two way, make the love no dey go. Just apologize and let this love and peace, this quarrel of mother-in-law, sister-in-law, daughter-in-law, as in, it is not too late to go and meet our mother-in-law, sister-in-law, and make peace with them. Forget wetin dem, you fit go meet them, at the end of the day, they go insult you, they go talk wetin they no suppose to even talk, or wey go hurt you more. Don't care. Just go there and do your part. Leave the rest. Go there, Do your part and your mother-in-law and say you are sorry. Just tell them say you no really mean wetin you talk or you no really mean wetin you do. Like, find one or two way to apologize and let peace dey among una. And trust me, even your own husband go dey happy and proud of you. So this one na wetin be say I want make every woman know. Like, you can't say you are married and you are happily with your husband and you and your mother-in-law are quarreling. Why now? Or you and your sister-in-law are quarreling. I know all these sister-in-law, mother-in-law, some of them, like, crazy. You know what I mean? Some of them are just like that. But you are there already. You don come, you don dey already. So wetin you need to do na them, because this one na people you need around, no matter what. I know say some sister-in-law, they can dey funny one kind, they get one kind characters wey be say you no fit, as in, you no fit just, but you no really get, because na your husband sister or na your husband mother be that. So abeg, I just want to make every woman try possible best, love your mother-in-law. And mother-in-law, sister-in-law, you never marry, see, you dey treat your brother wife like that, your own dey come for you. Better repent, change. If not, if you marry, the same thing. So please, sister-in-law, if you dey watch this video and you dey treat your brother wife anyhow, dey insult am, make sure say you go meet am, beg, like, "I'm sorry," stuff like that. It's very easy. But if you wan beg, not beg with mouth, or buy gift, like one or two gifts, and apologize, stuff like that. If you know say the quarrel too much, if you buy something like that, so just go there, apologize and tell them say you sorry. And you never marry, you don dey plan, wait for your husband mama, husband sister. Sister, chill now, chill, drink some cold water, like, cool down your temper down, eh? Just cool it down. So this one be say na wetin I wan just talk about, like, mother-in-law. So mother-in-law are so wicked, very, very wicked, which me and you know. Some mother-in-law are wicked, some sister-in-law are very, and you know say your husband dey supportive, you dey help the family, and you go come, you dey find respect, you dey do one kind, dey put yourself up. Then calm down, put that your shoulder down before I put it down. As in, make things dey okay, make everybody smile. You dey get me? Make everybody smile. If you know say your husband really dey okay to support a family, let am do am. Let am do am, because you don dey do am before you come. And if you stop to dey do am, na there you for be bad person. I dey tell you, if your husband no dey do am at all before you come, chance dey. But if your husband don dey do am before you come, let am continue. Maybe with time, salary wey the man dey receive, e no dey dey okay. One or two way, God go bless una more, and way go dey. So abeg, daughter-in-law, love your mother-in-law. As in, put that your pride down. Put those, because you and your friends dey talk about mother-in-law. My mother-in-law try me, I go slap, I go do this, man. No let person deceive you. No let anybody deceive you. Because once your husband mama don hate you, okay, you are in trouble. I'm telling you. So you are in trouble. Abeg, love your mother-in-law, and your mother-in-law will love you in return. And mother-in-law, love your daughter-in-law, and she will love you in return. Sister-in-law, do same. You guys should show the love, share the love. For Christianity so far, Christianity don make many mothers now no dey get time for this their mother-in-law stuff. Come dey disturb their son, dey disturb. No, once their son just say, "This is the girl I want to marry," ask them few questions, go and just pray for God to give you the best daughter-in-law. Any man, and God, any woman wey you wan give my son, let the woman like me. Let her just like me as, let her accept me as a mother-in-law. And you too, sister-in-law, pray the same prayer. You wife wey dem wan still marry, pray the same prayer. Say when your mother-in-law accept you with whole heart, no be pretend. Make they accept you, make they like you. You are good to go. You can even become the baby of the house. Who they like, who they love. Try your possible best and just make them, no be say, try your possible best and make them say They, even though say they no love you, but that likeness go dey. Na mean if that first sight, as in your husband just introduce you to your mama, to your sister, say, "Ah, this is the girl I want to marry," and that natural likeness first dey, e go dey easy for you to penetrate. But if that likeness no dey, work dey o. You need to dey clear the grass from the beginning. So before you go fit get that likeness, before you come go. So na make I advise, if your mother-in-law, sister-in-law no like you, no go into the marriage, because no be only the man you wan marry. So na wetin I still dey talk about be that. Make sure say you open your eye. No go because of love, say, and at the end of the day, you no get peace because of mother-in-law heat and sister-in-law heat. Sister-in-law, mother-in-law watching my video, show love. Leave your brother. Let her enjoy him marriage. Leave your son. Let her enjoy him marriage. Leave them. Leave them. Just leave them. Let them enjoy their marriage. Please, please, mother-in-law. Please, daughter-in-law. Thank God some sister-in-law still dey try their possible best to like their brother wife. So thank God say everything don dey come like that. Abeg, mommy, and please try love your son wife, because the worst still far, so that she go love you, care for you, show you care, show you concern. Only your children no go fit do everything for you. You need your daughter-in-law as well. So guys, thank you so much for watching this video. If you have not subscribed, please go and subscribe and press the notification bell below, so when I post a video, you will see it. And abeg, my Instagram name is Blessing Best. As in, give me opinion on any video you want me to talk about, you want me to do, and feel free. If the video is okay by me, I will do it. And that's all. And share this video to your mother-in-law, sister-in-law, anybody. Share this video to your Facebook, WhatsApp, everywhere. As you do that, God bless you in Jesus' name. Bye. See you in my next video. I love you guys.